Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya kessú hotá hoiyum, ziyánore buzíbar cesta goríba. Ehón hóboror mazé bicí dhoilla hóbor ókkol asé. Ér bútore añárar koume Rohingya zat hodúne Mog bagir fokké aiyóre intarviu tintarviu diyé, hóbor tóboror mazé endilla Bormar, Mogor, eçé dahá zaiyé diriya. Te ar kessú Bangladecór dhahait ókkol, barówa Bangladecór dhahait, zendine Rohingya koum farai biccór mazé, Rohingya koum ai biccór mazé cúna cani hári loito, yar baade WI sodori goittó, endilla thiañ foicá hári loito, endilla kessú maincóre Mog bagiye dóri, Mogor bagi ókkolore logiyói. Híinore Bangladecór pablik zailla en hoiyóre Bangladecór hóborottún hoór. Mogor hákikotor mazé Bangladecór e nafot doijjar mazé lamede manúic ín, aksor manúic, 95% manúic dhahait. Tará dhahaiti goríbolla lamede. Rohingya koum ín 2017 lóti aiccé dé thaim ibár mazé Rohingya koumor eddók sombotti, eddók doulot Bangladecór maincé dhahaiti gorí hári loi félaiye. Yían onora buzíbar cesta goijjó. Ín bicí hóboror mazé bicí Rohingya koume issue diyé dé asé. Doriyattún uçí biccót, farar mazé uillé, sulai salai beggún loi félaiye. Endilla dhahaiti goittó dé, yíanolla ítarare dhahait buli hoiyóre hoiyé dé. Ar manúic índine doriyar mazé lamede, mas saite bolla no, mas sai bolla no. Tará WI sodori goré dé Mog bagir loiyóre. Mog bagiye ítarare WI aní dé. Yar baade WI sodori hítara goré. Hítara WI sodori goré dé manúic Mogore thiañ di no farer ar, foicá di no farer ar. Mogottún yar agor foicá ín zettót mazé nodiyóre gúraiyóre há féler, Moge ar eggúa dhaiyóre dóri félai dé. Ek dhaiye háiyóre giyói ar ek dhaiye dóri félai dé. Ín endilla endilla hodún kaháni tarár bútore asé. Ziyánor mazé añára Rohingya koume matiyóre laf nái. Ín óilde hákikot. Hákikot zodi añára hoiyé engeli, añárare target goríbo. Rohingya koumore target goríbo. Bangladecór nafot doijjat lamede manúic índine. Ar Bangladecór zobinor mazé asé dé manúic ókkol, tuáñra de añárar hotá buzó. Tuáñra bála gorí zano. Tuáñrar koum hondilla dé, tuáñrar zat hondilla dé, tuáñra hondilla goríyore tuáñrar zibon failta dé. Tuáñra doriyar mazé yar age WI mawli no accíl dé thaimor mazé Rohingya koum Bormar ekule táite tuáñra Rohingya koum sára soli uddó no faro. Endilla zindigi tuáñrattú giyói. Te héndilla zindigi hítarar accíl. Te añára zodi ín zodi dahá diyé engeli, ítarar gaan mazé siri siri golibo hotá ín. Bicí hotá lamba asé no hoi. Yar age yó Mog bagiye bicí WI sodori goré dé endilla manúic ókkol dóri dóri loi giyói, kessú manúic di félaiye. Ar kessú manúic aijjó táki háñza félaiye, mari félaiye. Ítara Mog bagire, Mogore, Rohingyattún aró apana tare Bangladecór maincé, Bangladecór sorkare. Onora deikkó, Rohingya koumore hondilla sulluk goré, Mogore hondilla sulluk goré. Moge Bormar militeri átiyar loi loi farar gaddí ínore házai mazai gaa ta dúaiyóre Rengun foóñsai diyé dé Bangladecór sorkare. Hondilla ela báfi só. Ar ekkán hotá hoi, bicí dhoóñr pointor hotá. Ere sniperor hotá hoiyum, gura video saiyó, hoi faribá. Mog bagiye agti yián hoiyé na. Mog bagiye sniper ókkol raikké zindine target gorér hare Rohingya koumor freedom fighter ore hénkor. Añí ar age video ma hoiyí, uggúa sniper loi, uggúa átiyaror group loi fúan, duwá sniper loi, duwá military theram loi fúan. Military theram ekkán asé, ere uggúa sniper di feçaiyós, sniper ite ze hammún goríbo, duwá theramor maincé uddú gorí no faribó. Héndilla serious. Tolla sniper hodin bicí serious. Mog bagir sniper e Rohingya koumore marer, enkor. Iín Mogor hóborottún, Mogor Bormar hóborottún hoódde íntu fúinnam de. Sniper ókkole Beci cúndor gorí mari fare. Te añárar koume bogar dóil gorí goríyore, añárar koume bogar dóil gorí goríyore, duñri duñriyore, órin kedai di giyé fán gorí goríyore, ói moi uzor di diyore lorai gore. Ín sniper ókkolottu beci asan illa maincóre maitté. Ek lombor. Tolla uggwá snipere honó ekkánor mazé luki táibo, engori cupi táibo, cupi tákiyore tor théngor guijjar mazé híte neçi táibo de, híte luki tákibo de, tui hoi no faribi. Toi híte engori ore uggwá fóñçottu saibo de, íba loiyore ham gori dibo de, hín tui hoi no faribi. Tolla hoódde beci serious sniper hoódde. Buijjó né? Te tolla hoódde añárar koumor átiyar dóijje de báiyain, tuáñra ki ói zagói? Salak ói zagói, tuáñra aijjó bedom táki giyói. Lorai goittó zode eçe tuáñrattún Allahu Akbar, ói, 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 zor kalla diya fore. Allahu Akbar ekbar hoiyós, dua tua goijjós, cúndor gorí giyós, cúndor gorí zaiyóre ziyán target asé, híyan fura gor. Fura gorí aái baade, alhamdulillah, añára kamiyab óiyi, Allar cúkuriya, Allaye añárare basai raikké. Engori hoiyóre, ín hodún lorair hodún beci stage asé, beci plan ókkol asé, ín beci zoruri. Añárar koum ínore follow no gore. Añárar koumor átiyar dóijje de group ín, goru sóoror dóil goru sóol, háiwan zendilla, januar zendilla, héndilla, tari. Januar dóil koum ín. Ín januar dóil gorí kiyólla hoó foror? Tuáñrar cíkka tá nái de, tuáñrare cíkka tá no de de. Tuáñra uzor di diyóre kiyólla lorai gora fore tuáñrattú? Januare gore de uzor di diyóre lorai. Tuáñrattún átiyar hom, tuáñrattú sóru zamana hom, tuáñrattú honó ekkán zagar mazé target gora forer engori. Zaiyóre sibi dóri mariyóre hótom gora ói tarare, Mogore. Januaror hásilot kiyólla estemal goró, hín no goríyo, yían golot. Aziya honó añí tuáñrare honó guccá gorí hotá hoiddé no. Tuáñrar hálot endilla de, tuáñrar hásilot endilla de. Tuáñra lorai goittó giyó, tuáñra jong goittó giyó, jihad goittó giyó. Hér hodún kanun asé. Kanun ín tuáñrattú cíka foribó. Ín no cíkiyóre tuáñra uzor dór engori ham ór nái. Tuáñrare híyanor lokob diya foredde ki januaror dóil engori. Buzíbar cesta goijjó. Yá ekkán. Tuáñrar bútore tuáñra sniper banai faittá. Tuáñrar Rohingya koume edún foicá diyé, foicá ín loiyóre uggwá sniper or átiyar uddú tuáñra kini no faro. Uggwá átiyar accíl. Abu Ammar Jununi engori uggwá átor mazé, hanor mazé uggwá átiyar loilde. Íba sniper or átiyar. Tuáñrattún 200, 250 átiyar asé, ín loi tuáñra lorai gorór, cúkuriya, koumolla ham gorór, decolla ham gorór, añára yían tuáñrare salute gorí. Mogor tuáñra fuaindóre cíkka tá do. Tuáñra lorai goittó giyó, jong goittó giyó, honó ekkán target gorór, í zaga yíanor mazé uzor no diba. Cupcap. Ziyót zor, yían mazé cupcap. Fata uddú no lora foribó. Fata uddú no lora fán goríyore mara foribó, engori sibi dóriyore. Sibi dóri mariyore toi ena tuáñra success óiba. Thuc thac goríyore baade durottún guli mari, hoi moi goríyore uzor diyore. Ehón Mog bagi dóro, tarattú drone asé, dhoóñr dhoóñr missile asé, dhoóñr dhoóñr train gari asé, helicopter uddú asé tarattú. Tuáñrattú ki asé? Házar házar, lak lak maincóre ítara átiyar di faribó, edún átiyar asé. Lak lak maincóre ítara átiyaror gula di faribó, ítarattú edún gula asé. Ítara 2 bosór fán lorai goillé de tarar átiyar no furaibó engori. Edún átiyar. Gúñça Bormar mazé zedún bagi ókkol asé, hér bútore ek lombor mazé ehón Mog bagi. Hédun átiyar Bormar sorkarottú faiyé ítara. Folostinor lorai gorér, duniya agagurar mazé honó zagar mazé lorai edde bútore. Lorair mazé success óiye de Mog bagi. Fura duniyat. Endilla top levelot asé. Mariyóre. Zendilla giyar mazé, Siriyar mazé, gúñça sorkarore naddiya gora diye, ítara success no óiye. Ítara fight gorí ore loiye de no. Moge fight gorí lodde, fight gorí loiye de. Buijjó né? Añárar koume ki hoó? Ei Mog loiyóre balbale milmile toile lo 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 polo polo polo. Hot! Kuñir ókkol. Héçe asé duru. Lo lo polo lo lo polo. Lorai gorí loiye de. Ítara lorai gorí maramari diyóre, mari mariyóre, dóri dóri, bani baniyóre, aijjó dani Bormar military házar házar tarar átor mazé kobzar mazé asé. Bani baniyóre kuñir félai, jongiri félai. Tuáñra ki gorí faijjó? Kussú gorí no faro, lulu, mulu, lulu, mulu. Ítara Mog loiyóre Bormare zodi milmila tóile, yá moto Borma ekalla ítarare marer, aiyóre wafes. Hé, ehóno milmilat nai. Sorkar hoddé íba sorkar. Sorkaror maijjé de, eddura. Te yián faiyó. Ehón Mog bagiye ziín añárar koumoré mari félaiyé, híin ehón hoódde militeri maijjé, militeri hoódde Mog bagiye maijjé. Hoóilla mil milati tará. Báfi só, buzí faijjó né? Yakkán. Te ehón añí onoráre arekkán hotá buzáite sai, onorá yián fúniyóre tuáñra shocking ói zaiba goi, sinta goríba. RSO ye Bangladecór sorkar loi miliyóre, Bangladecór zobinor mazé foóila cúrur refugee mazé zero point or mazé ARSA re hótom goijjé, yar bade kempottún hótom goijjé, kempottún aijjó asé túra fura. Yar bade ARSA loiyóre zettún mazé no faribó lager, honókkantu zettún mazé taráre birai no farer, ki goijjé, border border añí yar age hoilam hotá ni. Bangladecór sorkar loi mil milat óiyore, maistor aippa loi, ítara uggúa agreement goijjé diba loi, border border e RSO ki dil, soikkal dil. Í Bangladecór sorkaror permission loiyóre, ejazot loiyóre, ítara eçe átiyar loi loi border border e accíl de. Andole zibonor mazé uggúa átiyar sekottú far gorai faribó né, uggúa am maincé no faribó. Te RSO ttún eddur power asé de, eddur kemota asé de, hétolla Bangladec sorkaror át asé de hétolla, ítarar átiyar loi só aní, ze mazé kemp or mazé raká fore, ze mazé border or mazé, zongol hañsat, fera hañsat, héçe ítarare bogere bogere raikkíl. Raikkíl de ARSA r manúic faraile dóriyóre maribólla, dóriyóre Bangladec sorkaror gosá dibolla, átiyar hári loibolla, háiddo hári loibolla, Bormattú manúic fara de, ettú cúna zani hári loibolla, éilla goijjíl. Iín ehón homi giyói. Ehón ítara eçe nái border ot. Ehón ítarar fuain ínoré tuwai, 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 tuwai re zaga zagattún loi zaiyóre, uçe Bangladecor kule ekkán zagar mazé loi giyói. Loi zaiyóre ítara eçe átiyar loi training der, baade ítara toiyari gorer, ítara baade nalor, ítara baade Mogor loi kessú zai zaiyóre thaime thaime mil milato, Mog bagir loi, thaime thaime Bangladec sorkar loi mil milato, te héndilla mil milato de thaim ibár mazé. ARSA ye engori border or mazé lorai gorer buli hoór, maramari der buli hoór. Urenna hóbor eriya ana. Reality ne sóiyi ne aijjó añára dó hoi no fari. Yián añára bicí zagar mazé tuwai sai, sóiyi Bangladecor hóbor or mazé lekédde, ARSA ye border or mazé ki gorer? Fight gorer. Mog ókkol dai dai ere kule zargói. Tura mura Mog. Yar baade Mog ókkolor border border gáñthi asé de héntu gulir abas aiyér. Héndilla hoór. Te iín hoódde iínoré añára abar onoráre hoóidde. Buzí faijjó né? Te ére RSO zaiyóre héçe kissú no gorér. RSO héçe Dhaka bazare táile de tará guli no fúça. Taráre ejazot no dówa. Hone IUF e. Kukiling e IUF e ítara ejazot no de. Te ítara ekkuare endilla uggúa ítara target lodde, iín reality iín RSO r fuaindor hotá, tuáñrare hoóidde, ítarattú fúinni de añára. Ítara uggúa plan lor bóli, ítarattú uggúa plan asé, baade mani uggúa, ítara uggúa mani endilla toiyari lor, zibár mazé golibo de Arkanor zobinor mazé, ibár mazé, hon zagar mazé ARSA asé, hoçé ARSA asé, hon zongolot asé, zaga iín ítara sai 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 ere mek gori gori erer. Asimir mazé uggúa golibo de, ibár mazé ettú RSO ye mari zaibo, ettú Mog bagiye mari aibo. ARSA re mari aiyóre engori ore mari, odor mazé engori kuththai felaibo. Kuththai baade ítarare hótom gorí dibo. Yar baade ARSA fúrai zaile mottor, ehón Rohingyar bútore neta hon no óigiyoi, átiyaror group dhoóñr hon no óigiyoi, barik hon no óigiyoi, RSO óigiyoi. Yar baade RSO ye Mog loi mil milat gorí, entu fuain biyabo de iín, zoura fuain iín tái faribo de, hoçé Arkanor zobinot. Yián mone raikkiyo. Iín sóiyi sóiyi real, real hotá yián. Tó tuáñra lorai kiyá no goró, reng híre? Tó añára uggúa mani plan asé, añárattú uggúa mani ki asé, ibá añára din uggúa daháiyum kome dekíbo. En hoór. Yián mone raikkiyo. Hotá yián. Iín óilde añárar koumor hodún hotá eriya, añárar koumor hodún buddí eriya, honó kessú gorí no faribó. Zodi añára zodi nizor koumore zodi dec loi dito sair gele, wantur befar añárar koumor átiyar dóijje de group endilla, ehón kucíc goille fare. Kiyólla ítara kucíc no goré. Ítara ze zentu ze dhoóñr óiye, ze commando óiye, ze zimmadar óiye, ítar gaite ekkán ekkán ouda loi boi táikke, ítar gaite Keéngorí tar fettót e bóraibóu, tar foicát e hamaibóu, éndila sinta inor mazé. Buzí faijjó né? Tótolla hommodin koum iíne bana nizor koumoré faththi maredde. RSO yó faththi marer, ARSA yó faththi marer, beggúne faththi maredde. Buijjó né? Boóñt dedde, boóñt dedde faththi marer. Buijjó né? Dec lobolla goródde noó ítara. Uggúa guruf ódde né. ARSA ye zodi dec lobolla zodi óre tuáñra zodi ham goittá buli, tuáñrare eto bosór thiañ diyé de índile, tuáñra hodún átiyar kini faittá? Tuáñra to 200 250 átiyar asé. 250 gula ódde nái, átiyaror dana ódde nái. Tuáñra keéngorí dec loiba? Muúntu gáñthi ekkán mari óre suror dóil, dhañçor dóil, thuk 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 gorí hoggúa mari óre, entu duwa tinna gula fode, inra mottor zone 10 20 bar dóri bák gorí óre lo. Engorí óre tuáñra keéngorí dec loiba? Engorí dec loi no fariba. Tuáñrare ziín foicá dil, tuáñra háiyore gúbana felaiyó, gili felaiyó, éilla foicá abar zodi de héngole, héngole tuáñra soru samana kino, átiyar kino, ostro kino. Baade tuáñra dec loi fariba. Íin ena buddir ham. Tuáñrattu de háli átiyar kinibolla endila success manúic nái, endila dhemak ola manúic nái. Átiyar kini zane de endila manúic de nái tuáñrattu. Tuáñra elómdaroré goilto no do, tuáñrar gurufot. Gom maincóre goilto no do. Gom manúic uggúa golile mottor tuáñra zorai do, mari felo. Hóraf manúic engorí. Te, tolla hommodde. Uggúa jahele areggúa jahelore kessú buzaite saile no buzé. Tor uggúa elómdar zodi golile, to ade u jahel gunore buzai fare. Ehón e tuáñra jahel, jahel guruf boni giyói, jahel guruf. ARSA r bútore jahel ókkol beci. Baade RSO yó gura jahel, Abu Jahel ókkol. Tóile jahele jahele tuáñra buziba né? To tuáñrar bútore zodi elómdar, buddi ola, gom sóoc ola manúic táito buli, ekule yó táito buli, ekule yó táito buli, duni kule táito buli, tuáñra miliyóre, ettefak óiyore, tuáñra ki gorí faittá? Ham gorí faittá, tui eçe hát mar, mui eçe hát mar, ham gorí faittá. Te ehón ekule yó jahel ókkol bodda bodda, ekule yó jahel ókkol bodda bodda, engole tuáñrar ham ne nor. Tolla sinta goró. Ehón añára bana hoóñla uin gai fari, unde hoóña surit maijje, Mog bagiye untu marer, baade folana military untu marer, untu marer, in hoóñla in gai fari, minimum hono faida nai, hono laf nai. Te ekkán tuáñrar ekkán plan hoi, tuáñra zodi ere Arkanor zobinor maze sokto óito mone hoór engole, foila cúru tuáñrattú ekkán moidan hári lowa foribo, zaga. Kuar bilaite, tumburu óite, zaga ennan sira zaga iyan. Zaga iyan zodi tuáñra zodi beggúne miliyóre, átiyar dui zodi guruf beggúne miliyóre, zaga iyan zodi saf gorí faille, iyan to Mog bagi nelai di faille, zaga iyan tuáñrar kontrol ot táki giyé engole, tuáñrattú Bangladecor kultu soru samana fargaraite asan óibo, átiyar fargaraite asan óibo, tiañ foicá loiyóre tuáñra fárot óiba, átiyar tátiyar kinte yó tuáñralla ekkán rasta bonibo, ekkán moidan óibo, fuaindóre training di fariba, yar age uggúa Amir sáb hoilo. Hon Amir sáb íba, noiya uggúa Amir sáb boinne de ARSA r Burhan hoódde. Añárattú 5000 fuain training der moidanor maze. 50 zon udda nai. 5000. Moidanor maze 5000 fuain training der. Enka. E moidanor maze ettór ekkán training der, ettór ekkán zaga nai tarar. Hé? Añci, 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 añci hobor de hotá. Sinta gorí gorí hoiddé. Te tolla acá goijjé dua goríba. Añárar koumor átiyar dui zodi gurufór demak, sóoc, iín Allaye bodoli douk, sóiyi rastar maze ani douk, iín añárattú no haçe, itarare. Zeto dilla átiyar dui zodi guruf asé, iínor hásilot no bone. Iín duniyar maze soledde, study goredde, ítara hoódde iín átiyar dui zodi hedduror elaikka manúic no. Ítara zodi átiyar dóijje de héndilla dhahañtor elaikka manúic ói giyé ítara. Sóiyi sóiyi zodi ítara zodi átiyar dóijje de elaikka manúic zodi óito buli, ítarattún akol buddí Mog Bormattú, Cíyangottú, Kaccangottú, Kaiyingottú, folana dosana, iínottú zendilla akol asé, héndilla ítarattú akol táito. Ítarattú akol iín nái. Moge Moge zodi ore, Cíyange Cíyange zodi ore, Kaccange, Murunge, Koi, Mui, beggún zodi ettefak ó, en goi faille. Añárar koumor e goru sóol iín kiyólla ettefak ói no farer? Háiyo manúic ókkol iín. Hodine refugee maze ettefak óibolla tottor moloi ókkole zai zai ore maincóre dola gorí gorí ore boyan goijjé de ettefak ói zagói, ettefak ói zagói. Ettottor alem ókkole, ettottor buzurg ókkole zodi ítarar sáñt diyóre zodi ettefak óito hoór de no hoór engole, tóile háiyo manúic ókkole indinore Allar ottún noiya gorí firista di beçaiyóre inore ettefak gorabo de. Átiyar dóijje de Rohingya koumor kumir ókkol ziíne átiyar dóijje, Zendine koumoré zulum goijjé, koumoré ottisar goijjé, koumoré dhahaiti goijjé, koumoré lussan goijjé, koumor gom gom híru ókkol mari félaiye, ek iínoré hóraf no hoiyóre añára ar haré hóraf hoiyúm? Añárar koumottún cúndor cúndor fuain RSO ye 8000 foijjonto mari félaiye. RSA ye añárar koumottú barik barik manúic beci mari félaiye. Nizor koumoré nizor koume zulum goijjé de añí deikki de añár laifor mazé koumi zati ba. Ze zate Rohingya koumor nam diyóre, átiyar dóriyóre, Rohingya koumor fuaindóre lussan goijjé de, Rohingya koumor cúndor cúndor híru ókkolore, top levelor fuaindóre. Hodún manúic refugee mazé mari félaiye. Allar kosom gorí modde Moge edde edún no mare. Átiyar dóijje de guruf e maijje de edún. Moge, Moge. Bormaye Moge miliyóre 2017 óite aijja foijjonto no mare. Allar kosom no mare. Song gorí hoiyé de more. Edún manúic, ARSA r manúic buli hoi mari féler, RSO r manúic buli hoi mari féler, Nobi Sinnar manúic buli hoi mari féler, dhahait buli hoi mari féler. E banar refugee r kemfor mazé aiyóre, crossfire or mazé RAF e mari félaiye de boma 80 zon asé. Rohingyar fuain. Ende bekar baijja baijja mari félaiye de beci asé. Te tolla hoódde koum ibá Allaye gozob diyé de koum. Koum ibáre Allaye sira gorí gozob diyé de. Basiyóre duniya iyanor insán ziín asé iínottú basiyóre koum ibár uore uggúa gozob dháli diyé de Allaye, azab dháli diyé de. To koum ibá ettefak ói faribó né? Tuáñra hoói de. Tolla hoódde ettefak óito sóore engori, tuáñra yar age goijjó de guná iín maf saiyóre, zedún átiyar dóijje de guruf asé, iín beggúne guná maf sai Allar hañsé touba gorí baade, añára beggún uggúa ói zagói engori zodi ere tuáñra beggún sóiyi ekláser sáñte uggúa ói zagói engori, tuáñra Arkanor zobin iyan asanir sáñte loi faribá. Noóile zindigit loi no faribá. Tuáñrar e planning loi, e road map tuáñrattú kussú nái. Zeto dóilla tuáñra gorór hín beggún fel zaibi, beggún bekar ói zaibi. Abu Ammar Jununiye din dua goijjíl, "Ó Allah, añára zodi ore nahok guruf ot dói tákile, añárare Allah tui toba gorí de," engori. Sokor ore dekkí di, ARSA r hodún manúic mori giyé, hodún manúic mari félaiye. Iín Allaye dua yián kobul gorí félaiye. Dua yián kobul gorí ere baade Allar torfóttu azab di di ere mari félaiye. No tuáñra jonnot faiba, no ekkán hono ekkán faida faiba. Tuáñra endilla toziyar mora mori ere hono faida no faiba. Tolla hoódde duruli kafi. Añárar koumor refugee r kemfor mazé asé de manúic ettefak ódde endinore beggúne sáñt do, hítara beggúne miliyóre átiyar dóijje de gurufore ettefakor mazé ano. Aniyóre ekkán dec loibolla kucíc goró. Edduruli kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.